Summer. Yay, pang 1 month and 4 days ng aming summer. Yay, katatapos niya lang maligo. Wo! Nakakita ka na? Nakakita ka na? Pares ba tayo ng ilong, ha? Yay! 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 Ah! Iye! Nana! Tutu! Ya! Ah! Tutu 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 tutu. Hehe. Nakawait kami parehas. Na i. Yay. Toot. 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 Smile. You smile. You smile. Alakas niya, galaw ng galaw yung paa niya. Sige. Yay! Yay! Bye-bye. Bye-bye na. Naka 2 minutes na tayo. Yay!